Ni understanding left niri maa sanna di lahi viɛli pam. Naari yi ku ni alibarika, yi nini ni bushira, yi nini yɛn nya a zahama, a bi susu ni yi a yili ba nuu ni na bee ma nuu ni na. Ka nyɛla zisiya ti ni zaŋ ni ti paki ninpuuri ti ninni, ka bo bihi suŋ n-chana mampurigu. Domin niriba ŋɔ chani na ban tɔɣisa ka yɛn boonila duri pihinaasi, ka a ti chana nya duri ayɔbu n-zaa li, ka a ti nya n yili maa n-laba. A be a ni gbina ni a ni be shɛli maa ya ku tooi nya di. North East n-va niriba, n-chani Savannah n-va niriba, n-ʒi ba zaa na Tamale. Niriba maa maŋmaŋa mi di pari so hankali n-gaari so. Yi mi ti niriba ban ya sokam zaa laɣim na ka ba kali bɛ ya man chani lan puu. Kpaŋ ya maŋ ka ya gɔhiri mampurigu labiginsim saha alahiri daari asuba kuriga anii zaŋ chani ti paai kuriga awei. Mabisi, mampurigu labiginsim saha nyɛla bunseeri yɛn tuni ya gɔhi NTV zugu ni. Kaman Idrisu Sayibu zinni ni zari ziiwa maa. Asuba Zamaatu, mampurigu labiginsim saha ŋɔ NTV zugu ni, ma Idrisu Sayibu n-ŋɔ. Zuna dabisili ti zaŋ ti mampurigu labiginsim saha ŋɔ maa ni ti chaŋda Gambaa nti nya mampurigu labiginsim saha production team ni Godiya Multimedia ŋɔ daa chaŋi ka tim ni Mister Audu Meshiani daa zinni nti Azama zaŋ chaŋi deemsia ban booni ka Langara. Langa nyɛla deemsia ka n deemni Gambaa ka ka mali nyaɣisim pam. Ti mi pam bi mi Langa ŋɔ nyɛ bunseera. Tɔ, Mister Meshiani daa nya ti nini lala deema maa ka n deemni seem ni ka n daa piili seem. Tɔ ya chɛ ka ti chaŋ nti wum Mister Meshiani ŋɔ daa di ti Azama zaŋ chaŋ Langa maa ka n daa piili seem ni Langa ŋɔ deemni seem ka labina ti tuhi ti Azama maa. Ya gbiri tuhiri. Man nyɛ Meshiani Audu. N nyɛla Gambia local organizer zaŋ chani Langa Deema, ka lahi nya technical advisor zaŋ chani Langa maa. Langa nyɛla deem shɛŋa zaŋgbiri ŋɔ daa ʒini n-kpɛ Gambaa na ka yila Northern Nigeria na. To ba mi ŋɔ chana wakati shɛli ba chana ka sulimiinsi na kani gba. To ka ba daa zaŋ deem sheesi n-chɛ ka Gambaa din niŋ ka di nyɛla deem sheesi a ni chɛ ka ti suhu maara. A ni nya ba daa ʒi Kilbua na, a nyɛla waasi o zuna ti n tɔhiri brass band, brass band ŋɔ maa ka daa ŋmanila o daadaa brass band. Din lahi paasi ti daa mari bunshee ka ti booni ka Amajuru ka gba daa nyɛla waa nyɛka. Ka na cha ti ni lahi mari shɛli ka ti booni, zangberi maa daa booni ka Wasan Dambe. Wasan Dambe maa nyɛla din shɛa moori gungɔŋ deema nyɛka ka ni nyɛ Wasan Dambe maa ka na cha Langa. To a ŋɔ zaa daa niŋla o yuŋ bunɔ gɔri peelli saha ka ya yina n-dam ya niŋgbina din ni niŋ ka nyaɣisi bɛ ka daadam laɣim na. To amaa zuna man ya tɔɣisi yɛtɔɣ shɛŋa nyɛla Langa maa gamya yina ni ba nia Langa. Ba yina ni ba nia Langa maa n-niŋ tia ka taarihi beela. Zaŋgberi maa ŋɔ n-chana, ba chana n-zaŋ Langa ka di nyɛla ka ʒɛla hoo bɔɔl laasabu zaa ʒiya. Yuŋ ŋɔ ŋmari peelli n-nyɛ ka sokam zaa yina n-gɔhiri naɣichimma ban mari yaa, ban mari bamsim lala Langa maa bamsim ka ba yina n-toora. To, ka mi nyɛ sheem daala ya yɛn tɔa, ya yi ku chaŋla fɔn shɛa, ya nyɛla ya ba taa ka ba gba yiɣisi niriba ata na. Ya nyɛla ya ba nuu, ba gba ŋɔ n-yiɣisi niriba anu na. To, ka ya tɔa. Toobu maa mi malila ka niŋ ni shee n-wulisiri ŋɔ n-di toobu maa, ka ni nya. Ba yi zaŋla nubu so ka o be nyaanga ŋɔni ka ti booni ruwa. Lala ruwa maa ŋɔni yɛn liisi liisi n chani ti shiisi bunshee la ka di ŋmani ni ho o opponent side maa o chani shiisi ka o shii ka lala n nyɛ ka ti ba points. Lala ka ba yɛn niŋ hali ka wakati maa ti paai ka ba baŋ bandi. To n teesiya ka n pili gambaa kpawa ma ŋɔ ku dɔɣina n be zongo ni ti daa yi jilla gambaara fɔŋ n chani tɔ n chaŋ mangaashiri n tɔ n chaŋ yidaan yiri n tɔ tin daa tuuri lugu n sheesin la. In fact tin daa tuuri maa din ku nyɛ zangbiri fɔŋ buni maa di daa niŋya ka zangbiri maa n ku dira wakati kam zaa. Ti daa ma nibu so ka ti boonu Daura zuna ti boonu la King Kong. Lala King Kong maa ibu nyaŋ n ku to n teesiya yaruwa ko ya nyuuni hal ka wakati maa ti paai. To pampaŋ ŋɔ gamya ŋɔ n ʒi kana ti zali ti zaŋ ka ni n ŋmamsi bɔɔl laasabu ni ka mali daantolisi ti yɛn niŋ sheem ka ti nyaŋ n niŋ ka sarati kani. Don me saha di saha maa tin daa niŋ ni maa ti daa ma bunshee ka ti booni ga gula. Gula maa nyɛla i zaŋ i nudirigu i gbar nudirigu n gbaai i nɔpɔŋ ŋɔ i zaŋ ŋmɛ sɔa ka n tooi tuui daŋa. To amaa pampaŋ maa ti niŋ ni shɛm ti diala ka n cross la i zaŋ i gbar i nuzaa n gbaai i gbari maa ka cross. To ka yi niŋ lala putoo maa kani. To ye yi niŋ lala ye pampaŋ ti zali ka shee ti zaa ka niriba ayɔyɔbu. To niriba ayɔyɔbu maa ti malila ban be forward players bee attackers ban nyɛla babata ka babayi nyɛ defenders ka ruwa la beni ban defend la ruwa maa. To ba yi tɔɣa ka ruwa maa nyaŋ ba nyaŋ defend ruwa maa o chan nyu ti tirila ruwa maa 2 points. Di mi nyɛla ruwa maa o bɛri ni ka ba ti nyaŋ ŋɔ to o di ala ba nyaŋ ŋɔ maa ba di ala 3 points. Tin niŋ sheem bee tin zaa zaa kpa sheesi din yɛn niŋ n kpiisi putoo a di nya ninvuɣu i biɛri n chani soori kani ka so biɛri n tɔi i kpaari ʒiya din niŋ tooi niŋ ka i turigi tiŋa ka bɔ yɛlli n ti ti i niŋ lala ti i peebila faawo. I mi bu niŋ lala ka nya ka di dama chani ni ka i nyaŋ n gbaai o biɛrigu maa n fɔa ka to i kuuni maa. To ka lan cha so yi ti chaŋ n nyu naai soori kani i lan daago. Ti mi yɛn piili ti malila ti waala sokam zaa nyinyiisi din ni niŋ ka nyinya ku tooi pa so daŋa i ma nyinyiisi ka a zɔhi ti yihiri ni. I mi mari baŋa kala nuntuwa she ki yiisi ka. Di zuɣu di nyɛla match maa pili ni ka ruwa yini niriba ayɔbu maa ka ruwa yini nyaŋ nyu hali nɔpɔmbu yoobu. To it means that ruwa yini n yɛn niŋ maa. Amaa di nyɛla ba kula ruwa maa ka di nyɛla ba kula ruwa maa ka baŋɔ maa no ati di nyɛla ba kula ruwa maa then ba yɛn takila ruwa yaasa. To ŋɔ maa yi lan chana ka ba ku ba la yɛn takini ŋɔ maa hali ka ba ba yoobu maa ti naai. Amaa di nyɛla ruwa yini bee ruwa ayi n nyaŋ n chaŋ nɔpɔmbu yoobu maa to game baa naani maa. N nya ka ti taki. Wula ka ba kuuri ruwa maa? Ruwa maa nyɛla Ŋɔni n nyɛ ŋɔn diri goals maa. Ruwa maa nyɛla ŋɔn lihira n chani ni o opponents yiri. O yɛn lihi ni to di zuɣu defenders baba yin bɛni ka attackers baba ta. Attackers maa yi nyaŋ attack ba opponents nyaŋ kuba, ruwa maa yɛn chaŋla free. To ruwa maa mi yi ti nya ka ba kula o niriba, o malila so shɛli ŋɔ yɛn niŋ liisi daadam maa zaa, players maa zaa n chaŋ nyu. O mi yi niŋ saha nyu haya, o mi bu ni saha ka ba ku, points maa yɛn chaŋla against ruwa maa bee o side ka nyɛ shee la. To di zuɣu booshesi yi bɛni ka yi niŋ toon boosim paasi tin toon waliga ruwa ya ni bɔ nyɛ ruwa. Ruwa nyɛla ho ti zaŋ ka pampaŋ ŋɔ zamani ŋɔ ka nyɛla goal scorer. To amma tin bo nu ruwa maa, ruwa zaŋ gbe tiri nyɛla kom. O chan nyula kom la, o chan nyula o opponents kom. Ba zalla kom maa n zal n taɣabu ni so di paai kom maa ka ruwa maa nyaŋ n liisi n chan ti nyu. To kan nya ban bo nu ruwa maa. Ka di nyɛla kaman field maa puuni kom zani bee? Ai, kom kani ka ku nyɛla ŋmamsa nyaɣa ka di ŋmani ŋɔ yɛn chan shiiti lugun shɛli maa kan ka ba booni kom ʒii maa. Kom ʒii n la o nyaŋ n chan paai bɛni o nya kom nyu ka di nyɛ ruwa. So pumpɔŋɔ ka toori shɛm maa ni kan daa toori shɛm maa, waliginsim bɔn bini? Pump daala n yɛli ni ho ninsal yi bɛri ŋɔ n toon tɔ sɔa tooni ka bu veela, amaa bɛribu maa nyɛla ŋɔ ka nyɛya ka nyɛla ŋɔ to i ku toon cross n din zaŋ ŋmɛ sɔ lala. Bɛrigu maa difference la, amaa daala ti daa toon niŋ i ku toon niŋ ŋɔ n toon bɛri gula maa kam maa ti daa booni kala gula. Zugu ka difference nyɛla wula ti zalila zal kpana pampam ŋɔ ni so yi zɔri n chani i paagu n gbaagu langa maa ka ni ŋɔ bɛrigu maa ŋɔ n nyɛ bɛrigu maa n nyaŋ n chihi ka ŋɔ maa i fɔ nuwa i chihi ka ni maa. To amma daala din toon niŋ ka so zɔra ka so chana n tɔ o kpaari ʒiya, i tɔ o kpaari ʒiya o n turigi tiŋa n nyɛ ka o nin daa chaŋ n ŋmɛ tingbani ŋɔ lala buni maa time shɛli ka daa toon n tiri dansi pam. To di zuɣu lala buni maa ti yi ka di zalla zaɣ kpana. To ko tin lan tɔɣiri maa nyinyeesi maa ti daa ka saha n gɔhi nyinyeesi, ti daa ka saha n gɔhi nintuusi, ti daa ka saha n gɔhiri bansi. An ŋɔ zaa daa nyɛla bunshee din daa kani. Ti min daa lan ka saha n mari linesmen ka ba niŋ toon wulisi ti tin bɔhim bɔhiligu shɛli maa ŋɔn crossi ban tin piibi ni o kpiya. To i gɔhi di ŋmanila langa maa gambawa puuni kɔkɔ ka ba toori ka mampirigu zaa bɔ n chɛ ka di nyɛla lala. Din chɛ ka di nyɛla lala kpawa ka zangberi maa ʒini first. I gɔha mampirigu zaa langa maa daa ku nyɛla gambawa maa. Ba mi ŋɔn daa chana maa ba daa chana ni bamsim pam, ba daa chana ni musulinsi, ba chana ni tipu n toon tibiri niriba. To ba daa paasi tiŋbuni bunshee la waasan kuura ka ba mari kundugu n deemna ka daa lan mari waasan maisa. Maisa nyɛla waɣa kpam ni. To ba daa toon deemni lala wiigi ni. To a zaa daa nyɛla bunsheesi an daa be Gambaawa n toon chɛ ka niriba suhu boori Gamba ka niriba yiri tinsi na n labi n ʒi Gamba. N lebi gambaa dima. So pumpɔŋɔ yi gɔhi di ŋmanila this time ka di ŋmani lan nya ni ka laŋga maa tooi lan toora. To ho manda ku yɛlla gamya ŋun chana bayan ni ti tian yɛl kura maa nyaga ba bishe ban na bu duana na nyadi ka ba gba nini nya ni laŋga maa ka laŋga maa gba ti marka ni niya sha nyɛla ti bola laŋga maa ti toka ka chan tuuni hal ka di ti nyɛla national ban to nyaka ka ba su gba ka ti America games nin to chan Olympic games ba. So steps were taken towards that. Pampan wa tin na nin ya to ashe sun yala ti register la members kacha ka every electoral area ba form a team so that tin develop ka yunwa tin nin homecoming nda zang ya to ashe su din mu ke langa team ma jesi ya to a nda zan tiba kai ba first aid kala nche field ma bu sumsi kuga beni she ka tin mal kuga ma nyangan yarge tambihu din ya nin ka solu ka ya to asha kane be tibu nin ka tambihu tin burmoshi sai an yantun mbia park mani kilu ka ya to asha bunni an waza nyala bunshi sai din yani gamia pang kamanga alala buna mana ne duna ka duna ba sumsila kama ka socks dama ka nusu ba marka socks dama dan nan ta bisuma to e pahngu puni ti nin kalanga chantu ni ka nti pa national level ka so kam recognize ka ibo hay sonsum din ka kama na ka te gamba ka de ba ba na man producer to pampa ho tun kujewa gafara duk tun kujewa di nyala ka changla toni ah bako tun sokan zami ni ka pila gamba in the north east region ibanya babu yan trace kan nchan lugunsha ko dambe sha man yatma ba alpapa nyar ka tamal dim nin ni dambe ma man ji bambun ka shi ne shi dagba vagwa amma ka yuriya dambe nyaka ka nya murgun gon ka ngonon qualify no form o mala langa team a kanye shim ngon ne interested ngon su gbaka into form it so that i register it ma na gamia to tuntun titi homecoming next homecoming tuntun cheki kenan feature amma practically banna kunnin ni tumpu ne into feature ba invite for shaka bacana kayatwa. Okay. So with young party teams ma is bunsil na benin ka na karatun encourage people to come out and join. Yes, pampan wa gamya wan pili to ashanya la tirbala awards ka tirba medals. So ikun numbun shi ka de nyala a nya azala din wan ya na tiyim nan nto langa bantama bun shi linwa ka banyala bun shi nyin nan ton zan yale ka batiya bonwa yana a medanya langa kanda to ka ba Karzan no nivuso ŋun yi gamba kokon na to malanga tin bi na lirgu sauko langbi sinir kam na to fo malanga tin din kan yal ngom ne interested ina interested mmi ni in chana nzan kati wulsi an chani shi hal di tin yan ten toni tun ni na sako duma na le duma logo kam ku yina za don me yunwa gamia activities te zangla tamal bi su ban passe football ni don te bi mbia tamale ngombe tamal ma kama utima ka gamia homecoming chana ku ba chana homecoming na ujila utima na kabagba damia guna banda ni second matches ma games ma final west nyala tun ku pilwa ma te wayancha. Ti ku yɛn malila lala haa ka sokam zaa ti baŋ ni langa mari anfaani. Ka anfaani nyɛla wala physically ka buildiri ni kana n chɛ ka malila hankali shɛli because i nyɛ ruwa ka wulsila nyin yɛn niŋ shee n nyɛ ŋun lihiri niriba ka lahi malila bamsi i ka bamsim i ku tooi niŋ ka ko football ŋɔ ku ma bamsim shɛli maa langa gba malila bamsim i mila nyin yɛn zaani shee ka ba tɔi n ku nyɛŋ ni ka gba malila bamsim di zuɣu man mari yɛltɔɣa shɛli nyɛla gambaa dima ti yina n piili tin ku yina n piili maa ti di gbarigi langa maa ti chɛ ka langa maa chani tooni ti yɛn ni ti yɛn niŋla ti yɛn ŋmɛla ti yɛn tɔla fona fona ti yimna ka sokam zaa baŋ ni ti zaa boori lala langa maa ti yimna n train ti niriba i ʒi ka yimna ban wulsi nyɛ yɛn niŋ shee n tɔka di kala ban daa pun mi ka hali i ʒi ka ba i ku chana n gɔhira i nyɛla ŋun niŋ toon ti tɔ di zuɣu ti bola ka chani tooni din ni niŋ ka ba baŋi ni langa ka pilila gamba ka min yɛn pilila gamba n chani sa hali ka national level gba ti nyɛ ka. Kabati Chan Victor wa. First ma tuntere ne ba shenya la wula ba sakana dole ya to ha. Baba akiuru ma mar bu shelen dole ba. Ayi wule ba shele full day training ne be chana ti ma ta ya la ta kuna ba nin nani. Mun da yalba na bar wum ne nirba ya to apam yenga. So be um ne nirba ya to ama ke cheka ba ge ma samni. So di kana man ya to ko ka ba wum na ba wum ne so ya to ayenga. So la la kun ma ron be ne ma na she ka ba ku wi ne la la ka ka wum ma. Okay. So pampango next year boki ite ni tento nan ka game ma ka improve. Last year la trenda pesa kap ma. La zaka yum na pashi. So langa mun ka luge shang man purgwa zakar kala gamba wa gamba ma muna gamba ra fon ka kadeni. So ba mun ya ko ji so ko trere kama. Ti ku to eyu tam shaza ka pa ta ti na ti ti ni ka labi. So la ka ku ni ma anya kan. To during your training ma encounter problems. Problems beni la problems ay nya training tetema te mila ton tour tabshe so la wa ka problems wa iti nya ka ba ai hali yeku ye so ne o ma no ko protect manga karbo man no ko mar problem sha so la ta bu na ma ti to nyanga kala te training ya kabokite ne langa committee ma nin to ne improve game ma kamantu lurun bater ma te kpnkpan ku ho viabre match ma ya trabore protecte samani bazanto duna de moi i bana tango ka kukurto e dunni kaytele dunna ma gbadanga so dira to ka next kami ka bato sun tala la tawo kuna ma ka langa ma chenna tunni to banda la de sum sika yakpang ya manga next year ke ya nang de mala nang ban chena pam. So di sola ti fɛnsi ka ban yɛn nyɛ spectators maa ba ku bɛ waɣaligu ka chɛ ban niŋdi maa puuni ka di ka lala di ti ʒi shitɔɣu ni na n ti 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 min bi bori shitɔɣu ni ka puuni ka nyɛla deema n nyɛ di. So bɛ niŋ ka fɛnsi ka ŋɔn ka ŋɔn yɛn tɔ langa maa o bɛ kpɛ puuni na. So o bi kpɛ puuni na o ku tooi mali nangbani kpeeni ni sɔa. So din yɛn niŋ ka di niŋ nyaɣasa. Ndaya ki tɔɣari n tiriba yɛtɔɣa ki tɔɣa n tiriba ka hali ka ti chana n winwa. To yamang ni to sila tin sapo yɛla nangban yin ni ti mara tin to niŋ bunseli kam zaa tin chaŋ waɣaligu n sapo yɛla hali Pepsi dima Pepsi bin bugla la ti chaŋ mi tiba ni nangban yin ni tin to n tiba so tin kpɛ ti niŋla nangban yin ni n na nya ŋa wuli ba maa en ba Maria ho so la ba semi final ba ko Maria amma ti nangban yin ni la. And with the little training we had, we were able to maneuver our way out. Okay. Lambo lampu se nti mayasa. Ba pam ba ma pam ne ba woman tuma ne ba woman te coach ka tinyanga trophy shawa. Mpusi ba pam. To nya kabara buton tiri ya tare na shiri ya ruwa strategy bu ka zang ka ba buton tiri na. No ka bara bela ba tenancy te ruwa da bela strategy sma pune. Ka no ba feel that they are on the winning side. No ba bela ba bandirmani. So ba ban tese no ba bandirmani ma. But no la east they will be comfortable to come in. Ka bumbo guard ba better ruwa ba ka umanuva uwe mchango ntiti. Yenye tima ma anwa di msi ya mgba na ahụ Mr. Mishane azuma ma anwa da chansi. Ya za nye ya kana sakan tumane lara di mo ma kanyara di msia kanyasa. Arziki mun nya kan zanta tuman furgu domi. Kan yi gamba na ma bo suna kama bo gamba din di ma nyaka ka ya man furgu di ma. Zuya chaka te bangatin ya nin sim zanta paran zuyan binita ba na ban milati mo ma di ma ma. Ka tinya tinya nin sim ban labga ka kan lebe di msia kan yi man furgu na. Ka ta za ta bazanka mbal ta manga. Domi kanyara dimsia tinyangan nan kaka kanyangan tutan tuya beti ya na dim no dim ora pila ya na be ya na mampurgu ba be ya na gamba da zugo ya taka ta gwanya tun ya nan sai nyangan tabgala dim dimoma ka kana amfani an ta zuna na dasiri biyu to zamatu Mr. Mishani azama ma wursiya na zambirin da zilara dimoma na ka ta gano zambia tankani ka ba dimi lara di mama to ti nyanga zanga lara di mama ndim ka sunga ka ta pa la di mama di mama la ngu tanga kam kambe mampurgu ka nan ta amfani mampurgu lam kan simsa marniya nan nayi zanta nyonvian pa yum no damma tinan panga ta manga nyange nna la'amu ka ta la'am ndim lara langa dimoma ka ŋwan dim dimoma nyange sokam ku di a pini to zugo mampurgu ne mampurgu paɣasara ni nachimma ya paŋ ya maŋa ka ta dia lara dimoma ka ta ŋa kam kpa langa dima ka ti nya tin ya dim ka se mar dabsir ka la'am ndim ka nyangwa ya dim ka nyang otarana yanku gwaka TV wani ka ka dim si mama ka dim mama kula imwo ku gwara ka si ma igbe ku masi igbe nto ndim ka ne zo ya pang ya manga ka ya zanka ka kanan ni mwabu ne ka ta bazanka ngba tin menyu da siri biyu na tramba nda zilara dim mama na to dan pare nyara yamini ta mampurgu wasu pam piri ne ya ce ka ta ba sa wara nya wula ka tiya nan nyalara waso ma simpa nyara ayin ne ta bisi duwana ke ta boli simpa ombo sun ya ka bo mun da nya simpa ta zamini simpa nyara wasu aka nya su pam haka kokwa wasu pam ku pin ne pam masu yi mar suna amarya kuri na ba can ta zan su minisi dance na ka ba mere ka wara fargaba feto da mun zana ba bina zugo ka ta ta'ada la ta ta'ada nyara lo chara yiwana beti yabu ma yina wane beti bob sunga yina simpane. N wa ka warigi tiɛti ka ti sokam zaa baŋ ni yes ti taɣada ka ti niŋdi maa. Ya chɛ ka ti baŋ tin yɛn dɔri sɔsia n niai ti taɣada maa. Taɣada maa n yɛn chɛ ka ti mari tibsim i nya mampirigu ka bi mi i taɣada. Di ŋɔ ŋuna yɛn booli maŋla wula. Pampa ŋɔ Ghana luguri kam sokam zaa niŋla ŋɔya niŋsi ku bulli mari yaa. Din mu yɛn chɛ ka i bulli mari yaa nyɛla i taɣada. Saa mi i kpe na tiŋgbani ni ba boola ban nya lala tiŋgbani maa niriba ba taɣada nyɛla wula. A mi tin be mampirigu ka saa ni yi kpɛna so yi sumi n-tiŋ n kpɛna n-ti o boola o nya mampirigu taɣada ka be mampirigu halli gɔri munni. A mi ya ni ku ya nya ti taɣada maa. Di pa ni damma daari bee bugum daari yɛtɔɣa siya mi yɛn niŋ. Hali lala dabisa ŋɔ maa gba damma ni bugum daari maa ti ni daa booni ti nya ti taɣada maa see maa ti bi nyari ka lara. Ka ti ba dima ban mi ti taɣada ŋɔ ŋɔ n-daa piili seem ka mi ka n-daa niŋdi seem ka dunia mini bu zi n-guri tiwa. Ami ti zaa ŋɔ n-chani ŋɔ ti bisi ti dɔana ti naa mali kaari balli taɣada. Ya chɛ ka ti buɣisiri ti maŋ lala buɣisi ŋɔ maa ka baŋ ti ni yɛn dɔri sɔsia n-nia ti kaya ni ti taɣada ka a doya kasi ka ti bisi ban dɔari na ŋɔ maa ka ba gba nyaŋ n-dɔana n-tugi ka ba gba bisi ti dɔana n-tugi ka ku tugi n-zaŋ wa. Mampirigu di para malila baŋ ni amaa ya chɛ ka ti zabi mampirigu zuɣu. Ya chɛ ka ti ni nangban yini. Ya chɛ ka ti gɔhiri ni kaman o azaɣira m-piili ka o mala. O piili ka maa ni o niŋ ni ka di suŋ sokam zaa. Bayan ni ninvuɣ so ŋɔ n-duuri ti suŋu ŋɔ n-ka ba teebira. So yi yina mampirigu nti duuri ti suŋu, yɛn chɛ ka ti zaa yina n-teebi. Anfaani chana ka lala niri maa kɔkɔa n-yɛn di lala anfaani maa. Sokam yɛn dila anfaani maa ka tibigi mampirigu ka ti gba yuri du. Bula pam be Ghana ŋɔ ka ba yuri be luɣili kam ka niriba baŋ ba baŋ ba bulli maa ka na tiri m-bi boori niriba baŋ ti bulli. Bula pam beni ka shikuru bisi chani shikuru m-bahim naa. A mi mampilli ti mali ka ti bisi dɔana m-bahim naa. Ŋɔn dɔɣi o bia o booli o baŋ sumintiri ka ba wusiri ba la sumintiri ba dundɔna ni. A mi ya wusiri ba sumintiri maa. Ti zaa yɛn tɔɣisiri sumintiri ti dundɔna ni. Ti bulli ti yɛn nyɛla kani. Ti ni tooi booli ti maŋ suminsi. Ayi. Ti bi tooi booli ti maŋ kambɔnsi. Ti mi ku tooi zaŋ ti maŋ m-booli buunsi a zaa m-pahira mampirisi bee chakuusi bee bimooba bee n-kpahimma. Ya chɛ ka ti mua nini n-gba ti binseeri ti mali darizia ka Naawuni zaani ti nyaaŋa. Mampirigu labiginsim saha ŋɔ ka ya gɔhiri wa. Tɔ! Ya chɛ ka ti chaŋ nti dam ti maŋ biɛla ka labina. zamaatu ya nyawa di bi ni nyaɣasim halli mampirigu taɣada n lama to ti puusiri sokam n gɔhi mampirigu labiginsim saha zuna dabisirwa amaa ti dee suhuriya ŋun ku mali yɛlli kam n yɛn niŋi amiriya wo suna wo kuri wo bunseeri kam ki i boori i niŋi ka boori mampirigu labiginsim saha chana n-ti yaaka n zaŋ n niŋ ti TV ŋɔ ni ka ya nya yan tooi booli ti namba siisi a ni be foon ŋɔ zuɣu ka ti ni yɛn di azama ka ti wulisiya ya yɛn niŋsi ka ti chana n-ti yaai ti ni bo gaŋ sɔa ŋun ku mali yɛltɔɣa zaa ka boori ka yina ti program ŋɔ ni ŋun booli n-ti ka ti di azama to zuna ziiwa maa ti mali ka n puusiri mampirigu pɔɣisira ni naɣachimba zaa ni ban gɔhiri program ŋɔ ka suhuriya ni ya kpaŋ ya maŋa saha kam ti ni ku yɛti maa ti program ŋɔ maa ka boola suŋsim yi bi suŋi ti ti gba ku yɛn niŋli n ti zaŋ basi di mi bi tu lara di zuɣu ya di zihim ya mali sira i ku mali bia la n tooi zaŋ n suŋi ka di tugisi tooni to ti naan mali ziiwa maa n puusiri ti mampirigu nadim zaa ti puusiri ti duuma nayili naa bɔhigi Mahami Abdullahi Sheriga the second naa Gbewa Zuwa ti puhiri o kpambaliba zaa ni mampirigu nadim zaa ti naan mali ziiwa maa n puusiri NTV CEO Sita ti puusiri o pam ni ŋun kpaŋ o maŋ ka station ŋɔ maa beni ka ti nyaŋ n niŋdi mampirigu labiginsim saha ŋɔ ti naan puusiri manager Mr. Nash o kpaŋ o maŋ pam Mr. Nash gba bi deemdi mampirigu labiginsim saha ban mali nimmɔsiya zaŋ chaŋ ti mampirigu labiginsim saha program ŋɔ maa ti puusiri ba pam ka yɛli ni Naawuni di ba suhigu Naawuni paasim ba ka program ba station ŋɔ maa ka nya noba n zaani n gari ka nyɛ simu maa ti puusiri ti cameraman ni Godiya Multimedia ti puusiri ba pam ti naan mali ziiwa maa n puusiri Mr. Yusuf Ecobank ka o beni ka o gba nyɛla ŋun suŋda ti mampirigu labiginsim saha ŋɔ ti puusiri Mr. Hamza Salifu ni Mr. Tia Yahaya ti puusiri madadima Mampirigu Development Association ba kpaŋ ba maŋ pam ban gba nimmoosi ni ba suŋsim ni ka ti mampirigu labiginsim saha ŋɔ ka nyaŋ n yinna alahari daari kama maa Naawuni di ba suhigu ti puusiri Mr. Jibo Fuseni ka puusiri Afa Kofi Yiridim zaa ni Naawuni di an suhigu yibu Naawuni ti damni sai suna daari yaasa mampirigu labiginsim saha n ŋɔ sai suna daari. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Niŋdi musulum mabiligu zaasa sallama din gahim ka nyɛ naani ni suhudoo ni yurilim dini ka zaani n daalifa kpɛm zaani ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so Dagbaŋ zaasa nanuŋ ŋmampirigu zabaɣu n-ti tabili silimiintiŋ duya-nim zaasa ni mi ninvuɣ so yɛla ŋuni n-nyɛ Sheikh Hajj Muhammad Tamakulu n mooni musulinsi molo n booni musulinnim zaasa nangbanyini ka tiri ba lahabali ni kadama de Naawuni yi daa zaŋ ti nyɛvuya n paai 15 February silimiingoli February biɛɣu 15 dali n daa bala o daa mali mawulidi gahindili ni o niŋ o yiŋ din be mali shaɣala anabi suuna n bala Alkur'aani siɣisibu gba ti be lala dabisili ŋɔ puuni lala zuɣu Alhaji Abdul Salam Northern Regional Chief Imam n bala Sheikh Sibawe Northern Region Halifa Sheikh Baba Dua n ti pahi Alhaji Zakaria Yendi n bala bani n nyɛ ninvuɣu shɛba ban zaani Hajj Sheikh Mohammed Tamakulu zaani n mooni lala musulinsi molo ŋɔ n booni musulim mabiligu zaasa ban be bɔba ni yaɣa ni bɛ daa kpaŋmi bɛ maŋ ka bɛ kana n tabi sɔŋ ka mawulidi ŋɔ ka di niŋ tabata ban lahi nyɛ ninvuɣu shɛba ban zani ti ka molo ŋɔ n mooni ŋɔ ka lee teeriya ni 14th February n yɛrila February biɛɣu 14 dali ŋɔ ni pɔi ka mawulidi ŋɔ daa naan niŋ. O daa mali Juma'a jiŋgahindili yoobu o yiŋ maa ni. Lala zuɣu ka o gahiri ni o booni musulim mabiligu maa zaasa ban be bɔba ni yaɣa. O ni bi tooi boli shɛba yuya ni miri ka yi je suli, yi zaa kpaŋmi yi maŋ ka yi daa be ʒii maa puuni. A yi bi mi ninvuɣ so ni yɛri ŋɔ, ŋuni n-nyɛ Sheikh Hajj Mohammed Tamakulu, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yina nti chani m-pi asibiri dabisili n-ʒiini karim n-karindi rukiya n-tiri Naawuni daba ka bɛ diri anfaani. Ŋuni n-lahi nyɛ ninvuɣ so ŋun su Tamakulu Herbal and Healing Center fukumsi ka o tibo moori buɣim ka chɛri nyɔhi. Sheikh Hajj Mohammed Tamakulu kuli noli din viɛli ni laɣim nyuriba. Ti bindira ŋɔ kpalinla ʒɛmani bindira, lala ka ti dɔriti yɛn nyɛ ʒɛmani dɔriti. Tɔ di yi ti kana lala, di bɔrila ʒɛmani dɔɣitenima, ʒɛmani maʒina ni ʒɛmani daashibiti. Tɛha gbaai tibiri sabilin tibbu n-yɛra la Alife Legacy Med-Herb Clinic nima. Teemi ni saha shɛŋa bɛn gba ka bɛ yi tibiri ashibiti ni, bɛ zooya ka bɛ yɛra ni a cham ti bo tibiri sabilin bahi tiba a doro yaa ka zala. Tɔ bɛ yi ti yɛla lala, Alife Legacy Med-Herb Clinic nim ka bɛ yɛra maa. Bɛ kpaŋmaŋ mini bɛ tuma ni mali shɛhira la zuɣu, bɛ yaɣili be Ankara, m-mali yaɣili Tamale, m-mali yaɣili Bɔali, Kumahi, tɔ pumpɔŋɔ bɛ yooi shɛli waa zilisigu ka Alife Legacy ni tuma ni. Di zuɣu bɛ yila bɛ ko ban zaa mali tiliha maa ni tima tibbu sunsuni. Bɛ zuŋɔ yuun pia ni ayi m-bala tuma maa ni. Di zuɣu Alife Legacy ban yi tibira a bara, di ŋmanila o daŋ gbubi o tibiro. Nyama bɛ yi tibira bɛ ni wuhi a bindiri shɛli a ni yɛn dira, ka kpaŋbu maa kana yoma. Ni bɛ din nyɛla bɛ tira la tim, amaa kpaŋbu ŋun bela Naawuni sani. Di zuɣu Naawuni yuli ka Alife Legacy Med-Herb nim mali tibira, insha Allah. Pɔi ka a yɛn yɛli ni a tibi doro, mari tuya ni a vihi baŋ dɔri shɛli din bala. Lala mi ka Alife Legacy nim niŋda. Maʒini maa nyɛla zaɣ pariga, amaa bɛ yi yɛn zaŋ li lihi a, a bɛ yɛn yo kobo. Ti shɛli bɛ ni yɛn zaŋ tiba la ko zuɣu ka a yɛn yo ka bi baŋ doro ŋɔ ka na tom baŋ ti shɛli bin yɛn zaŋ tiba ka alaafee kana bi tuntunibi nyɛla baŋdiba ban dɔɣite tali saɣa ni bi boli ba dɔɣite nima miri ka a yiɣisi chaŋ shɛli ni a chani la a maŋ tibbu ka bi ti lahi bo dɔri pala pahi dɔri kurili la zuɣu a ku tooi zaŋ shɛba maɣasi Alife Legacy Medihelp Clinic nima hepatitis chuwa shichiri doro gballi bɔɣu sapuɣu doro kpaɣu ʒiɛɣu paɣa sɔrilim yɛltɔɣa muɣisira dɔɣim kalinsi doo ŋun dabili n gbarigi ŋun ma niu ka yaa ni di tooi nam zuliya fibroid n ti pahi kpaɣu piɛligu balibu balibu la zaa din muɣisira nyin tɛhi gbaai Alife Legacy nima a bɔri tibiri sabinli tim kam hali ka kana ti nyɛ Alife Legacy nima bin mali li taa ka a zaŋli chaŋ ka di ti tibiri dɔri shɛli a ni bɔri ni a tibiri maa bi nimmɔhi zaŋ chaŋ tuma maa polo konko zuɣu bi santa maa bela Kwame Nkrumah University of Science and Technology Herbal Medicine Department ban be waa cham Dobili Car Wash n ti bo alaafee Alife Legacy nim sani miri ka a zaŋ a da alaafee yɛltɔɣa diɛm domi alaafee ku tooi zaŋ maɣasi binshɛli dunia yili. Ma bi ŋun gbulisiri tibili ka yuuni ti ti puhiri ka chɛn paɣira na n-ti ti saha ŋɔ maa. Alive Legacy Medical Help Centre saha m-bɔŋɔ ka ti bɔri ni a gbilisi tibili n-nya ka wum yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛn zaŋ ti a zaŋ jɛndi a daalaafee polo. Alive Legacy Medical Help Centre pɔi ka m piligi ni yɛla di yɛtɔɣa biɛla di nyɛla tibiri sabili maa ashibiti titali din be bɔbili ŋɔ na ti tamali ŋɔ ka n yɛli maa ka di nyɛla din yuui din ni di kuli paai yuma anahi di polo. To ti mi ni yɛn yɛla shɛm nyɛla dɔriti pam ka bɛ tibira, amaa ti ʒii ŋɔ ti kuli piila dɔriti dibata ni ti yɛla di yɛtɔɣa biɛla biɛla ka a kana nimaani ti di anfaani zaŋ jɛndi bɛ tibbu maa polo. Alive Legacy Medical Help Centre tuuli ti bɔri ni ti zaŋla lahabali ti a zaŋ jɛndi dɔri shɛli bɛ ni boli Hepatitis B. Hepatitis ŋɔ silimiinsili bachi m-bala maa, di nyɛla dɔri shɛli din gbaari ti ka pu buta zuɣu. Silimiinsili bɛ yɛn ni Hepatitis A, Hepatitis B ni Hepatitis C. To din be sunsuuni ŋɔ maa B maa din yɛtɔɣa ka ti yɛn tɔɣisi ti a, dama di nyɛla dɔri shɛli din kura ka nyɛ dɔri shɛli din loora ka nyɛ dɔri shɛli din yoli hali di kuri gari dɔri shɛli ti ni mi ka di kuri niriba pam. Hepatitis B nyɛla dɔri shɛli di yi na yɛn gbaaga a bi yɛn nya nahingban shɛŋa, amaa di yi yi polo nahingban shɛŋa bɛ yɛn yi a niŋgbuna ni na ka a baŋ kadama di Hepatitis B n gbaaga ŋɔ maa pɔi ka a mi yɛn baŋ lala maa a di ku tooi yuli so ninni ka baŋ kadama di Hepatitis B m-mali lala niri ŋɔ maa shee vihigu ka bɛ niŋ ti ni boli shɛli laboratory la. Ti mi malila Alive Legacy Medical Help Centre daashibiti maa ni a yi kana nimaani, nimaani ka bɛ yɛn niŋ lala vihigu ŋɔ maa ka naan baŋ bɛ ni yɛn doro ŋɔ ni paai shɛli polo ka bɛ naan baŋ so shɛli bɛ ni yɛn kpuɣi m-bo tibbu ti a. To tuuli ni yɛn ni Hepatitis B ŋɔ maa di mini dibayi shɛli din pahi ka di yɛn ni ABC ŋɔ maa di ŋmanila taba amaa din lee kuli yoli ka tumdi barina ti ti nyɛla Hepatitis B ŋɔ maa. Din niŋdi shɛm nyɛla di kuli nyɛla dɔri bimbirili be ti niŋgbuna ni Naawuni nama puuni ka di tooi gbahiri niriba. Tɔ di mi ni niŋ shɛm nyɛla di mali barina pam kamani ti ni buɣisi maa di kurimi. Di yi niŋ ka a yɛn baŋ ni Hepatitis B n-gbaagi ŋɔ, nahingban shɛŋa ni nya yina a niŋgbuna ni ka a nya li ka lee baŋ ni kadama di din tooi niŋ ka di nyɛla dini m-bala. Di saha zilisigu ni kpe a tuuli din tooi niŋ ka a niŋgbuna ka a filindi timsim di yi ti kpe yɔɣu, domi saha maa ni kani maa zuɣu di yɛn chemi ka a yi duli n-dulim lala no di yɛn chemi lala Hepatitis B ŋɔ di yi niŋ ka di yi mali a di yi niŋ ka di gbaaga di yɛn chemi ka a puli tibigira din ka bi yɛn ni pu pirigi la. Hepatitis B m-bala maa din niŋdi shɛm m-bala. Niriba pam beni ka di mali ba ka bɛ yɛn ni dihi li. Tɔ di ni niŋdi shɛm nyɛla di yɛn kpɛmi ninsal niŋgbuŋ ni binsabili din beni maa a niŋgbuna ni maa. Di malila bukaata ni a niŋgbuŋ maa ni ʒim tuma. Dini n-tooi tɛri ʒim ka chɛ ka ʒim chani gindi a niŋgbuna ni. Tɔ lala binsabili ŋɔ maa di yɛn deela daŋa. To lala hepatitis ŋɔ din niŋdi shɛm m-bala, di yɛn chɛmi ka binsabili maa deei daŋa din di tumdi tuun shɛli ti a niŋgbuna ka di ku lan tooi tum ti li. Alive Legacy Medical Help Centre nima bɛ piligi di piligi a niŋgbuna ni kpɛbu ka bɛ niŋ zahimbu ŋɔ ka baŋ kadama di lala doro ŋɔ maa nyɛla din pili ka na bi saɣim binsabili ŋɔ yaɣa din ni tooi tibi shɛli bɛ yi zahim ka yɛla ni lala doro ŋɔ bɛ ni tooi tibi li Naawuni ni o nam yiko ni. Alive Legacy nim ni tooi tibili ka di nyɛla din kuli yɛn chaŋ zaasa ka di lan kani. To Hepatitis B ni niŋdi shɛm nyɛla a yi chɛ li ka di ti kpe yɔɣu din niŋ tom ka ti lan baŋsira ti ni yɛri tibbu ŋɔ maa, tibbu maa bela tab tab ni. A ni tooi nya ka ti zaŋ tima zali zali. Lala tim ŋɔ zaɣ yini kam zaasa fukumsinima gbana m-bɔŋɔ maa ka fukumsinim saɣi ti ti zaŋ jɛndi tim zaɣ yini kam polo. Din niŋdi shɛm nyɛla a yi yɛn tibi Di tumi ni a kpuɣi tibbu maa zaɣ muni. Wula n-nyɛ di zaɣ muni? Lala dɔri ŋɔ maa baŋbu, lala tima ŋɔ gbubbu, lala ti shɛli a ni yɛn pun ti maa, wula ka a yɛn pu li ka di doro, ka di kari doro? Din nim maa zaa nyɛla din biɛni. To ka tim zaɣ yini mini tibiri doro kam. Di niŋmi ka dɔriti maa ŋmani taba, ti shɛli ni tooi sɔŋdi tibiri dɔri shɛli, amaa ka di kɔŋko n-yɛn tibili. Di zuɣu a yuli kamani tima ŋɔ maa, di zaɣ yini kam zaa malila bukaata shɛli din kuri tiri ti, ka di nyɛla di malila vihigu viɛnyɛliŋga karinzɔŋ kari shɛli ti ni boli KNUST. Di bela Kumahi, ti mali baŋdiba nimaani. Bɛ tuma nyɛla bɛ vihira m-baŋdi tima ŋɔ maa din niŋdi shɛm. Tim ŋɔ maa di daanfaani lee nyɛla dini, di viɛlim lee nyɛla dini, bɛ gba zaa tuma m-bala ka bɛ zaŋ tabibi n-tooi kpɛri lala tima ŋɔ ni n-vihiri li ka di tooi tibira. Di zuɣu ti tima nyɛla ti shɛŋa din viɛla ka zaligu saɣi ti li. Fukumsi din su tima mini bindira vihibu yaɣili la, bɛ nyɛla ban saɣi ti ti ka ti tooi mali lala tima maa n-kuri bukaata. Di zuɣu ti ni yɛn yɛla shɛm nyɛla ti tim kam zaa sa a ku nyɛli luɣ shɛli polo da shee a kana ashibiti maa ni, dɔɣitanima ŋɔ yi vihi ka baŋ kadama di hepatitis B m-mala. Lala dɔro ŋɔ loorimi kamani ni yɛli maa niŋgbuŋ woligu yi shihi taba bee paɣa.